tugratáchtacha a chur an ábhar ar fáil do galtaí áirteiste tá i dtéanamh an scrúd béal. A choáiltaí is fúbse a seo i lug inniuh agus tá an ásarin go bhfuil na daltaí ó choláiste na Corbe in Seangáile. Is líb sin tugra seonis, bhí sin ar Suibhne fe tamid agus líb sé seonis. Breanna iad, scapi gin scéal. Ó bhhailm a rá bhfuil brád orm bheithin seo agus bhfuil achas orm bheith beá le bheithin seo mar an chuid is mód na felí atá ar chuirsa na háirteiste. Tá siad marú. Acmhainn ísúil nach ró a ginion ar a bhí mí héanaach agus sílam go maní na daltaí an tarbh ar fad. Tásúla an ginion sé leas na scoláirí atá réite go áirteist agus leas a go le teagas Christian. Ná rudí nua fóla mar tá cuasaí ar cuasa timpplacht agus tá ná rudí ísláil ar chumá. Tá sé an áisiúil don béaltrial. Tá sé aníosteach go leor rudí difriúil, so ní ag féin don dáin a bhí muidir denmh an láchaidir ar scoil ach freisin an fila. Ceapan go sé beag an níos idirníomhach breanú ar fís an beidir ná bheith ag léimhí takes leabhar ag an Queen Mail Trail agus cínse cabhairn sé gur duine óguril aithne agin ar ag leabhart tú. Tá ceachtain na seachtainúla áfar suas bunathe ar chláireach a TG4. Chomáile sin tá ábhar ann ó thaobh na filída agus líorú físiúil ar na dáanta tar curriculum na háirteiste. sé chuig www.tg4.ie fólam.